Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, hnub no kuj muaj caij muaj nyoog kuj tau rov qab los ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj ib qho khuam Hmoob me me na coj los faj rau peb cov phooj ywg, nej nrog kuv kawm ua ke. Koj yog ib tug uas koj nyiam nyiam kaw dab neeg rau YouTube ua kev lom zem rau cov phooj ywg tau mloog no ces kuv xav tias qhov video hnub no nws yuav pab tau koj tsis ntau los tsawg na. Koj tus uas koj twb paub ua lawm zoo zoo lawm no ces kuv tsis xav hais tias koj yuav los xiam sij hawm rau kuv qhov video no, tab sis yog koj yog tus uas koj tseem xoom cai no ces kuv xav tias qhov video no yuav pab tau koj na. Yav tas los mas kuv pom nej coob leej ntau tus mas nej yeej kaw tau zoo kawg lawm, mloog tsis paub dhuav li, suab nkig nkuav xwb yog, tab sis muaj tus puav mas nej tseem kaw tau tsis tshua zoo, hawb hawb pob thiab uas nrhoo nrhoo nram qab, ces uas peb cov uas mloog ces thaum uas peb yuav pw tsaug zog mloog tej no ces nrhoo nrhoo peb tsis zoo pw tsaug zog mloog no puas yog? Ces ua li no na, ua siab ntev tiv tam kuv, hnov lawm tom ntej kuv yuav siv sij hawm kom luv li luv tau kom txuag tau koj lub sij hawm, tsis txhob nkim ntau ntau rau kuv qhov video no na. Ua siab ntev. Qhov program uas kuv coj los xab nawm hnub no ces yog Adobe Audition xwb na. Yog koj muaj lawm no los kuj cia li siv, ho koj tsis muaj los kuj mus nrhiav download tej. Hauv tej internet yeej muaj rau yus nyiag tau thiab, tiam sis kuv yuav tsis qhia hais tias yuav nyiag li cas thiaj tau qhov ntawd coj los siv rau nej hnub no na. Rau qhov txhua yam yog li nkaus xwb ces kuv yeej yuav tsis muaj peev xwm qhia nej kom nej mus nyiag download tau. Yog hais tias nej ho xav siv tiag tiag no los kuj mus download lawv qhov trial coj los siv, yog yus nyiam no los kuj pab yuav lawv qhov program coj los support lawv thiab. Es hnub no kuv yuav tsis qhia hais tias Adobe Audition no nws siv tau zoo npaum cas, vim rau qhov tias lawv tsis them kuv na ces kuv yuav tsis qhia. Tab sis kuv yuav qhia qhov hais tias koj kaw tau koj cov dab neeg lawm koj yuav muab cov suab es nrhoo nrhoo nram qab nram lw li cas xwb na puas yog? Koj kaw tau ces koj click ob peb click ntawm koj tus mouse xwb ces ua rau koj cov suab uas nrhoo nrhoo nram qab nram pais tag. Ua ntej tag nrho kuv yuav kaw ib qho es kuv yuav ua uas pa kom nrov nrov rau thiab, ces kuv ho mam li muab cov ntawd lw rau peb saib. Es kuv mam qhia tias puas tsawg tus effect es ua rau koj lw tau koj cov ntawd, ua rau koj lub suab nrov zoo tuaj na. Thaum nej qhib tau qhov program ces yuav zoo li no na, yuav zoo li no. Ces nej cia li mus click on qhov liab liab ntawm no na, click on qhov no, ces nej cia li record xwb na, ok. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Yog thaum koj kaw tau li no lawm no ces koj mloog ces yuav muaj ntawm uas cov kab no na, cov kab no ces yog nws qhov noise na, nws qhov cov suab pa thiab cov suab uas koj tej kiv cua tej kiv, los yog koj tej kiv cua computer tej kiv no yog, ces nws nrov voog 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 no na. Ces thaum koj mloog koj lub suab ces nws txeg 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 no nram qab no yog, ua rau yus mloog los zoo li tsis tshua lom zem no na. Ces yog tias koj kaw tau no kuv sim muab tso rau peb mloog. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Yeah, ces thaum muaj qhov no ntev ntev no ces koj yeej muab lwv tau no, koj select no ces koj delete xwb, select no ces delete, ok. Tab sis cov es nyob ua ntu no koj yuav siv sij hawm los delete cov no no ntev ntev, koj yuav siv sij hawm ntau ntau na, ces koj cia li ua tau koj qhov no no ces koj cia li control A nyob rau koj tus keyboard ces koj select tag nrho na. Ces koj mus rau qhov effect no, koj mus rau qhov effect no ces koj mus rau noise reduction, koj capture. Thaum koj capture tas no ces koj rov qab mus rau effect ces koj mus noise reduction dua ces koj mus denoise. Ces koj txav qhov no rau 80% na, kuv pom hais tias qhov no yog ib qho zoo es siv tau na. Koj ua qis dua los yeej tau, koj hauv siab dua los yeej tau, nyob ntawm qhov koj xav ua xwb, tiam sis kuv qhov tutorial hnub no kuv ua 80% na, ok. Ces koj mus mloog, thaum ntawd ces tsam no ces koj pom cov kab no ces muaj ib kab me me no nkaus lawm xwb na, yog ib kab me me no nkaus lawm xwb ces koj tsis hnov lub suab nroo nram qab lawm os. Yog koj pom tej txoj kab ntev ntev no na, tej txoj kab ntev no zoo li txoj no na, ces yog uas qhov no yog qhov nrhoo lawm xwb os, koj lub suab tiag tiag ces yeej yuav tsis zoo li no. Ces koj kuj tuaj yeem mus muab qhov no select tau na. Koj select tau ces koj tuaj yeem muab tus no drop down li no na, rub no ces kom luv ces nws thiaj tsis nrhoo. Peb mloog ua ke. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Yeah, ces koj denoise, koj lwv cov nram qab ces lwv li no xwb os, lwv li no xwb. Ho mas yog muab tej qhov uas pa loj dhau lawm no ces koj muab select es cov denoise ntawd lwv tsis tau ne, koj muab deselect no ces koj cia li right click ces koj cia li mus ua rau qhov silence no ces nws yuav tau ib yam os, tab sis no mas koj take time. Ces kuv tej thaum yeej cas pees koj yeej yuav tau ua thiab, tab sis uas kom yus tsis txhob ua tag nrho yus cov clip rau qhov yus yeej tsis muaj sij hawm npaum no puas yog. Ces tsam no kuv yuav los kho lub suab na, kuv yuav los kho lub suab. Rov qab ua control A nyob rau koj qhov keyboard no, select tag nrho koj cov suab lus hauv ces koj mus equalize, filter equalize na, scientific filter no. Ces koj drop down qhov no, koj drop koj lub suab no kom poob li uas 250 hertz, apply rau. Ces koj rov qab equalize, koj rov qab mus special, ces koj mus vocal, koj muab pauv ua man. Yog tias koj yog txiv neej no, yog tias koj yog poj niam no ces koj muab ua poj niam los yeej tau na. Ces peb sim mloog os. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Ces koj apply, apply tas ces koj rov qab mus favorite, ces koj mus normalize. Koj nrog koj qhov normalize no los ua 3 los yeej tau, los ua 0.1, negative 0.1 los yeej tau na. Tab sis kuv qhov tutorial hnub no kuv choose qhov 0.1 no. Ok, ces peb mloog ke. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Yeah, li no xwb. Yog tias koj uas xav hais tias koj lub suab no nkig khw poj niam lawm no ces koj mus lower koj qhov pitch, koj muab koj qhov pitch tso kom down zog, rov qab mus effect ces mus pitch, ces koj mus qhov pitch shifter, ces koj muab qhov no ua negative. Yog tias koj lub suab soob lawm koj yuav nij kom laus zog ces koj ua negative, tiam sis ua ntej tag nrho koj yuav tsum muab qhov default no tso ces koj mam mus ua negative. Sim mloog. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg kom tau li pro, professional. Yeah, yog nej xav tias kuv lub suab no laus lawm kuv xav ua kom suab soob me ntsis ne, koj pauv qhov no los ua plus, ces koj tuaj yeem ua li no. Nyob ntawm tus number koj sim ua tso rau seb koj nyiam li cas xwb mas yog ces sim. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab neeg. Yeah, ces usually ces kuv yeej siv plaub thiab ob no xwb na. Yog tias tej thaum yus kaw tau laus tau li pro, professional. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Ua li no los yeej tseem nrov soob. Ntawm kuv tus kheej ces kuv lub suab ces yeej soob txaus lawm ces kuv xav tias li no xwb ces yeej haib lawm na. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav los qhia nej kom nej kaw dab. Yeah, nyob ntawm koj yuav kho koj cov suab no no ces nyob ntawm koj yuav xav hais tias koj yuav siv lub sij hawm ntau npaum li cas coj los kho thiab koj xav kom koj cov suab no zoo npaum li cas xwb na. Es uas ntawm kuv no ces feem ntau ces kuv yeej tsis tshua muaj sij hawm thiab ces kuv yeej muab uas select all tag nrho ces kuv cia li mus denoise tas xwb ces kuv yuav li ntawd xwb na. Kuv yeej tsis uas feem ntau kuv yeej tsis tshua kho heev. Es hnub no ces qhov uas kuv coj los qhia rau peb hnub no ces me me li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nyaj uas kuv yuav ua txoj kev rau koj, txawm tias kuv qhia tsis laj iab los ua txoj kev rau koj es koj mam li ho try li qhov koj try tau, es koj mam li uas ho kawm ntawm koj tus kheej ib nrab ntxiv thiab. Es kuv xav tias nyaj yeej yuav pab tau koj es kom koj ua tau, koj kawm tau, koj record tau li professional. Qhov kawg no kuv yuav rov qab los uas muab xab lus dua ib zaug, es tsam ib ntsis koj ho caum tsis cuag los yog kuv qhov niag video puag ta kuv pheej xav mus xav los ces tsam ib ntsis ces koj ho uas confuse, kuv tus kheej los zoo li kuv twb mus zis confuse tsis tsawg thiab. Es kuv yuav rov qab muab xu lus dua na, koj ua ntej thaum koj kaw tau qhov no no ces koj cia li ua control A, ces nws yuav zoo no xwb ces koj control A, select tag nrho, ces koj mus rau effect, ces koj mus rau noise reduction, ces koj mus capture. Capture no tas ces koj rov qab mus rau effect, ces koj rov qab mus noise reduction, ces koj mus denoise. Ob qho no xwb na, ces qhov uas kuv yuav coj los qhia rau peb hnub no. Es dhau ntawd lawm no ces qhov tom no ces qhov edition, koj yuav kho koj lub suab kom nws zoo li qhov koj nyiam na. Xwb ces koj effect no ces koj cia li mus qhov pitch no ces koj mus no na, pitch shifter, es koj mus kho, koj mus pauv koj ua cov suab kom suab soob, suab laus, suab me nyuam yaus, suab poj niam tej no xwb no puas yog? Es ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau koj lub sij hawm, kuv yuav ua tsis lop kuam koj lub sij hawm kom ntau ntau thiab. Es yog koj xav tias kuv cov video no yuav pab tau koj thiab pab tau peb Hmoob thiab no ces pab sau ntawv rau hauv no qhuas kuv thiab tsa ntiv tes xoo rau kuv thiab na. Es yog tias koj saib tas los zoo li, ua li uas Vam Huas pheej hais tsa rov tav no xwb no ces kuj tsis ua li cas na, ok. Es kom kuv paub hais tias pab tsis tau nej, kuv txhob muaj lub sij hawm coj los nkim. Kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm full time thiab ces kuv kuj tsis tshua muaj sij hawm thiab, sij hawm me me xwb. Es kuv xav hais tias tej qhov uas yuav pab tau peb Hmoob ces kuj siv lub sij hawm li 10 nas this, 20 nas this, 30 nas this tej no, tau ib hnub ntawd los yog tau ib vij ntawd xwb ces yeej tsis ua li cas na. Yog kuv ua li Hmoob hais xav luaj ntug xu luaj nyug, kuv xav ntau heev, kuv xav ntau yam kuv yuav ua, tiam sis kuv kuj muaj me nyuam coob coob thiab kuv kuj ua hauj lwm full time thiab ces kuv kuj tsis muaj sij hawm, es xav npaum li cas los ua tsis tau. Es kuv yuav phab nyas ua tus channel no nrhiav khuam Hmoob tshiab tshiab los rau peb sib cog kawm ua ke. Es ua koj tsaug lub sij hawm na.